begadang, jangan begadang. Cung cung, tak cung cung. Kalau tiada artinya. Tak cung cung, tak cung cung. Begadang boleh saja. Tak cung cung, tak cung cung. Kalau ada perlunya. Tak cung cung, tak cung cung. Wah, perasa aku sadar. De' mulupu, Bos, 5 kilo. Wah, desa dewa anu. Ayo mulupu kasi ja, Bos. Tuh, tiko. Tappa mulupu bawang, mappenireangi cedde mulupu si. Biasangi, Bos, di toko kapang millau. Wah, lanre. Tenang si guru, Bos. Ke jadi mesti mau mengira? Degaga di, Bos. Ini boleh? Kamu nggak dita, Bos? Wah, kau masuk aku udah kena bano. Yang pengurus. Ah, mana di situ? Mas, dua. Ya, ya. Mas, yang pedas ya? Iya, yang pedas. Saladde ero, nasi gorengnya. Saladde. Ini betul ya, Dani? Iya, pasti, no? Ini lo ada apa nih? Ada apa ji? Ada mi betul nih, kapal selam nih. Ini helikopter nah. Pelaku pelak. Sini, Bos. Mau jadi? Adik-adik itu, pada mesin adik-adik itu ya. Tarona jo mesuna, kalau temi. Oh iya. Hah? Goreng atau? Mas, mau ke mana? Mas, mau ka dulu pergi teme nah. Oh iya. Carana ro dua jam dipikir lise. Itu kena teme alena. Itu carana ya aja ya mah. Turun apa saja. Mas, iya. Sudah bayar kah tadi temanku, Mas? Belum, Mas. Belum dibayar tadi. Ada saya panggil dulu ya, Mas, ya. Ayo dulu, Mas, ya. Beli, Mas. Waduh, na belangasan reseng, belangasan reseng, belangasan reseng.